но ме тъбаш би нарко, нарко, тик, так, так, да, да, ти, как че ми я листви, мата ми да кът сруби, сак, сак, я сруби, багари да боли, да, да боли, че, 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 да, да, ми да сви, да, да, и си ми да, ма, да, и си ми да, ма, да, си, си ми да, си, си ми. Мистер Бомбастик, бомба фантаста, Pa zvih nisi zomeb srom kad sta Prihod mam oklaro gor čoko zdah stan Bob smim da kasla, arguin da ahsna Gato viski, kam mi dao temata viski Dam pa gole vinde diski, miša kramovi